Шупашкар хулин кун-ҫулӗнче паянхи кун пӗлтерӗшлӗ пӗр пулӑмпа асра юлнӑ. Шӑп 75 ҫул каялла 1938 ҫулхи августӑн ҫиччӗмӗшӗнче Чӑваш Республикин тӗп хулин урамӗсене пирвайхи хут пассажир турттаракан автобуссем рейса тухнӑ. Самани саккӑрла ҫаптарнӑ чухне халӑха турттаракан автотранспорт тытӑмӗнче чылай улшӑну пулса иртрӗ. Тепӗр чухне пире тивӗҫтерменни те пур. Ҫапах та хӑвӑрах шутласа пӑхсамӑр, чӑвашсен тӗп хули Шупашкар ура ҫине тӑрса аталану ҫулӗ ҫине тӑракан 20-мӗш ӗмӗрти 30-мӗш ҫулӗсемшӗн хула урамӗсене автобуссем тухни чӑннипех те пысӑк ҫитӗнӳ пулнӑ. Правительство йышӑннӑ хыҫҫӑн Чувашавтотранс икӗ автобусный маршрут уҫнӑ. Пӗри пединститутран кирпичный завода ҫитиччен, тепӗр маршручӗ авторемонтный заводран Кировский поселока ҫитиччен. Эп шутлатӑп, ҫав саманашӑн вӑл как раз, наверное, пулнӑ пысӑк событи пек япала. Мӗншӗн тесен ку таранччен автобус хула тӑрӑх ҫӳремен, вӗсем пӗрремӗш автобуссем кайнӑ. Халӑх, шутлатӑп, питӗ савӑннӑ, кӑмӑллӑ пулнӑ. Ҫавӑн пек шутлатӑп. Пытарма кирлӗ мар, халь ӗлӗкхи мар, лару-тӑру пассажирсене турттарас енӗпе тимлекен сферӑра питӗ улшӑнчӗ. Патшалӑх автотранспорчӗн конкуренчӗсем те йышланчӗҫ. Уйрӑм ҫынсем йӗркеленӗ предприятисем хӑюллӑнах хирме пуҫларӗҫ вӗсене. Уйрӑм ҫынсем маршрутсем ҫине тӑчӗҫ, хӑйсем уҫрӗҫ, вӗсем как бы пулӑшаҫҫӗ, ну и пирӗнтен пассажирсем вӗсем патнелле куҫкалаҫҫӗ. Калӑпӑр, ветерансене эсир тутаратӑр, ыттисене ҫӑмӑллӑх категорисемпе усӑ куракансене. Эпир вӗсене турттарнӑ, турттаратпӑр тата инвалидсене, ветерансене федеральный ҫӑмӑллӑхсем пуррисене, значит, пурне те турттаратпӑр. Патшалӑхӗ Чӑваш автотранса май килнӗ таран пулӑшать-ха. Ҫӗнӗ автобуссемпе парка пуянлатать, укҫи-тенкине те уйӑркалать. Часах ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен автобуссем кӳрсе килмелле. Вӗсем питӗ перекетлӗ тата тавралӑха та варламаҫҫӗ. Рынок саманинче пурӑнатпӑр пулсан ҫӗнӗлле ӗҫлеме те вӗренмелле паллах. Ҫавӑнпа та автотранспорт предприятийӗсем укҫа тумалли майсем шыраҫҫӗ. Тӗрӗс шухӑш. Ҫапла пулмалла та. Турра эпир вара патшалӑха тейӗпӗр. Шан та, хӑв пӑлахая ан пер. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.